Bütün нәрсә кинәт тынып, дөнья ялангачланып калган вакытта Шамил туа. Шушы салкын дөньяны җылытырга теләгәндәй. Саба районының Оларташ авылында Шәмсинур белән Мәсгуд Бариевлар гаиләсендә сөенеч. Бариевлар Сабада атаклы укытучылар алар. Мәсгуд Бариев укымышлы нәселдән, мулла малае. Оларташта, аннары Яулаштауда мәктәп салуда башлап йөргән кеше. Мәктәп директоры. Шамил Бариевның әнисе исә тырышлыгы белән даны чыккан гаиләдән. Хәлле кеше була дисез Абделкабир. Кулак дип сөрүләр башлангач, бөтен йорт җире малын калдырып, лесхоз бистәсенә күчәләр. Себер җибәрүдән шулай котыла. Кешеләрнең язмышына кагылган салкын ноябрь җилләреннән зәһәррәк була шул. Кеше гомер буе
яратуга мохтаҗ. Шуны аңлаган һәм гомере буе йөрәге белән дөньяны җылытырга омтылган һәм үзе дә гомере буе кешеләрдә яктылык, җылылык эзләгән кеше ул Шамил Бариев. Шамилның бу дөньяга килгән көннән алып белгән, тәпи атлап киткәнен күргән бер туган абыйсы Наил хәзерге вакытта Америкада яши. Ул энесе хакындагы истәлекләрне безнең белән бүлешеп, видео язма юллады. Шулай ук бер туганнары Наилә һәм Раиф Бариевларның энекәшләре турында алдан яздырылган истәлекләрен тәкъдим итәбез. Тормышка киткән кешеләрне искә төшергәндә, аларның һәрберсе үзләренә хас булган хисләр тудыра. Шамилне искә алганда, күңелдә һәрвакыт җылы һәм якты хисләр туа. Шамил 1950 елда безнең гаиләгә 4нче бала булып килә. Ул вакытта минем апам Наиләгә 12, миңа 11, энем Раифка 2 яшь. Әти сугыштан кайткандан соң туган 7 айлык энебез авырып дөнья куйгач, Раифтан соң туган энебезгә аның истәлеген яңартып Шамил исемен бирделәр. Гадәттә, әти тарафыннан кече балага ихтибар күбрәк була. Шуңа күрә ул иркерәк булып үсә һәм ниндидер дәрәҗәдә аның характерына да йогынты ясый. Ләкин бала югалту кайгысы безнең гаиләдә барлык балаларга да тигез караш саклады. Авыл мәктәп укытучылары әти Мәсгуд һәм әни Шәмсинур безнең барыбызда да һәр кешегә хөрмәт хисе һәм өлкәннәргә ихтирам күрсәтү сыйфатларын тәрбияләде. Без аларга бик зур рәхмәт әйтәбез. Безнең яшь аермасы 2 яшькә 9 ай. Шуның өчен безнең балачак, үсмерчәк буллары бергә узды. Балык тоттык, менә балык тоту бик хәтергә кереп калган иде. Ансыдан болай гына килеп чыкмады. Абый безнең авылның иң оста балыкчысы дип әйтсәм дә, ялган булмаслар. Без башта авыл белән йөреп, башта тоткан балыкны силәккә җыеп бирдек. Аннан соң ул бер тапкыр бөтен авыл халкын шаккап торып, зур сазан тотты. Бик күп шундый хәтерләр. Шамил белән яшәгәндә гомумән күңелле иде үзе. Ул һәрбер кешегә яктылык, яхшылык өләшеп бирүче кеше. Аның яхшылыгын бүлеп бирсәң, әлбәттә кешеләргә җитәрлек сыман тыйладыр. Ул һәрбер кешегә үзенә күрә сүз таба беләдер. Кечкенә балалар белән бик якын таба беләдер. Мин соңгы 20 елда әни минем белән яшәде. Ул безнең әнине бик яратадыр. Ул аны яратып әнә дип әйтәдер. Вакыты бик әз булса да, ул бик күп эшләде. Телевидение аша кылсалар, анда барды радиога, училищеда укытты, театрда эшләде. Һәм чапты, йөгерде, ашыкты. Раиф абыйда Наилә бала кызганыч бүген арабызда юк инде. Наилә баланың кызы Резида ханым Шамил абый турында бик җылы истәлекләр саклый. Резида ханым, сәхнәгә рәхим итегез. Саба районында туганнар, Саба районында үскәннәр, хезмәт иткәннәр, бала тапканнар. Һәм инде дәвәтибез кечкенәдән әтисез калган Мәсрүрә әбиебез 24 яшендә тол, кулында 4 ир җегет, 4 бала калган. Кечкенәдән әтисез калса да тырышып, укып, укытучы булып, мәктәп директоры булды. Дәвәтибез дә Арча училищесын бетереп, педагогик училищесын бетереп, мөгаллимә булып, бергәләп гаилә коралар һәм бер балалары була. Инде ул вакытта укытучылар бит инде алар укытучы гына түгел, алар организаторда, курсовикта, колхозда да эшләүчеләр. Шуңа күрә инде гаиләдә гел шундый спектакль кую, җыр, уйнау мәсьәләләре сөйләшенгән. Менә Раиф абый бит инде Шамил турында китап язган. Анда ул бик кызык итеп «Уйки кыз» дигән спектаклен куйган
туганнарын сөйли. Инде безнең гаиләдә менә безнең әни ул гел сөйлидер зәңгәр шәм спектаклен куйганын. Менә ул чакта әйбер юк вакыт Дәванинең аппак ефәк өр-яңа шәле булган. Сугыштан соңгы вакытлар инде ул. Шуны зәңгәр шәл кирәк булгач, жәлләмичә балаларга биреп, зәңгәргә манып, менә бу шәл безнең әле дә гаиләдә саклана. Аңар инде 70 ел. Һәм инде шул зәңгәр шәл спектакленең бу зәңгәр шәле төп герое булгандыр инде. Ул вакытта әлбәттә Шамил абыда, Раиф абыда, Наил абыда әни әтисенә, әнисенә булышалар, спектакльләр куялар. Казанга күчкәч, менә хорга йөри башлыйлар. Һәм инде шуны күреп, Шамил абыйның бүтән юлы калмаган инде. Ул үзенә артист булам дип юл сайлый. Һәм менә әйтәләр бит, балачак хатирәләре алар аерым урын алып тора йөрәктә. Әйе шул, безнең Шамил абый озын буйлы, кара бөдрә чәчле, чибәр, йөзендә гел матур елмаюы бар иде. Ул үзе бик тотмаклы, зыялы шәхес иде. Мин хәтерлим, 70-нче елны ул Ленинградка, Ленинград театр, музыка һәм кинематография институтына китә, һәм біз гел гаилә белән көтәдер икәнне, озатадыр икәнне. Шамил абый инде ул бик кызыксынып укыйдыр, бик тырышып укыдыр, бишлегә генә укыйдыр, именле стипендиат иде Шамил абый. Инде менә минем шуны тагын әйтәсе килә, без барыбыз да төрле җиргә таралсак та, безнең туган җиребез Саба районы. Һәм менә бу җырны үз ягыма кайтсак, менә җырны Шамил абый бик яратып җырлыйдыр, бик сагынып җырлыйдыр. И минем шуны әйтәсе килә сезгә, Саба кешеләренә, монда торучыларга, Сабаларга, сезгә бик зур рәхмәт. Сез гел безне җылы итеп каршы аласыз. Сез гел безне җылы итеп безнең гаилә Шамил абыйны, гомумән безнең Бариевлар гаиләсен бик җылы итеп искә аласыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Һәм сезгә дә, һәрберегезгә дә исәнлек, саулык, куйган максатларыгызга ирешеп, районыбыз менә бүгенге ничек көндә ул ничек матур, киләчәктә дә шундый матур, мул, көчле район булып, гел чәчәк атып торсын безнең Саба районыбыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Фотографиялар, видео язмалар кай вакыт сүзләргә караганда күбрәк сөйли ала. Моннан 44 ел элек төшерелгән Саба төйтәсләре дип аталучы фильмнан өзеп карыгыз хәзер. Яшь Шамил Бариев белән бергә Камал театрының башка атаклы артистларын да күрә алачакбыз. 1976 елга рәхим итегез. Но кто же решится в такие минуты передать эту телеграмму Стану? Вы посмотрите на его лицо. Во-первых, приветствует весь аул. Восторг блестят девичьи глаза. И парни с тревогой оглядываются на своих девчат. И может быть не у каждого самая звонкая голова. Но своя заветная песня есть у каждого. Саба Шамил Бариевның туган ягы. Шамил 5 классны шушында Саба районында тәмамлый. Олы Ордаштан Явлаштауга күчелеп 4 ел үткәннән соң Бариевлар Казанга күчеп китә. Сәхнәгә Шамил Бариевның якташларын чакырасы килә. Саба районы башлыгы урынбасары Закирҗанов Расих Рәхимҗан улы, классташы Шәкүр Гафур улын һәм Оркыя ханымны сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез.
Сөз сезгә. Muhterem cemaat, ben sizden bilen bugün şuşu yaktaşırız, tanılgan yaktaşırız. Elbette indi bizden Tataristan'ın at kazanan artisti Darif Şamil Meskutoğlu'nun iskalı kişisinde jiyildi. Biz indi bizimle çıkardan binale bu vakıtlarını bitmesen de senler bilen bir kızıklanmamadır indi. Ben baribir de indi yıllar öte şunusunu da aytıraq kerak. Bizning indi bugün eğer de nitse 26 yıl indi biz Şamil abi yok bizim arada. Ama lakin baribir bizim rayon halkı bu şahsımız bilen gururlanma çünkü bizim Tataristan'ın kazanan artistlarımız pedagoglarımız şu Kazan Училищесinde bilim bilgen kişimiz. Ama indi biz görüyoruz hazır sahnede de onun okuşularını, şartlarını Allah'ın indi zulma buluyor iyi bulan kişiler. Allah arasında da Tataristan'ın artistler var. İndi Rüsme etirak kerek biz tağında yaş bulunduğunu sıklanıp şu Şamil abinin kızı Aygül Şamil'in de bizden icatı her vakitte güzetip varabız, kızıksınabız. Onun icatlarına büyük gururlanabız. Bizim tırmanda da bunda etip gittiler indi. Şamil abi bizden şu Luaktaş oğlunda tuğu. Biz neçələr yıl yaşayaq, ondan sonra bizim indi turmuş yılı Mesut abinin şu Yoldaşlı oğluna yol tutqanlar. Çünki bu vakit komünist şıqları, anda indi partiya kuşkan şunda bakanlardır. Elbette şu iki oğlumuz Bigrek'te Ortaş yerligi, Yoldaşlı oğlu yerligi bizden Şamil abinin bir zor hürmet iteler. Bizim indi Ortaş Yoldaşlı oğlu yerliginde onun buranları da var bir bilen, buran ismi de verdiler tanılma yaktaşına. Bütünüsü bunlar iste, biz Şamil abinin her vakitte de iste tutarız. Indi onun kızına Aygül Şamil'in Veysel'in sağlığı icadi yumuşlar dileriz. Bu тоже артисты Сайлаған Күнерге кіріп, бұның тоже Татарстан халық артисті званиесіне ие болды. Бик зор рахмат шақыруларыңыз үшін. Енді Шамил абины біздеріне мұнда отырушылар тағында шығышларда екіншірек яғынан да күзетіп өтербіз. Білмеген шақларында, білмеген фактлармен de tanışılıp gideriz. Bu da şaşırlar yanakisi bik gerek, bik mühim dip tavan. Çünkü bu bizge mindedir bir yüzüne karata sepoş gibi bunlar arasında nıgıtaga biri. Bik zor rahmet sizge. Ağır olmasa da şunu bir sana bir situasyada yüzde tutup bütün kilgen yüzge bik zor rahmet. Şamil abinin hürmetine. Senlik sağlık barınız bana. Söz sizge. Hürmetli dostlar, hürmetli rayondaşlarımız, dürüstten emni Maksut abinin bizim Yoldaşlı oğlu jirligine, Yoldaşlı oğluna 1958 yılını direktör etip jibererler. Hamindalar bizim avulda 1961 yıl kirip 4 yıl yaşaydı. Bunlar indi bağları bilen indi haminalarının yurtlarında indi araya çıktıran yurtlar bizim Şakur, Niptaş'ın Şakur'un alanın uğramında. Mine o bilap karasa indi kişi ömründe 4 yıl vakit bir uzun vakit tuğul indi. Mine şu anla da karamazda alar mine bizim avul kişilerinde mine şimdi tiren, istelik kaldırdılar. Hamindin minalar indi 61. yılını Kazan Palası'nın ötüşüp geçti. Alar bilenlerle bizim avunu ilgisi gül devam etti. Neyinde hazır Şamil abi bittiğinde ünlü zor artist olabilir. Aleska Kamal Tiyatro'nda ünlü başlar açtığında bizim kalbuzdan da baralar bittiğinde ekskursiyalarına baralar, kamsonlar baralar. Hamindalar
Soylab baraların spektaklinde Şamil abi katlaşatılan spektakller hem indi spektaklden son anı yoğana girip, sahnalarına girip savaşıp, avul hallerini söyleyip her bir baran diskursi indi anı bilen ışılaşmışı kalmılarıydı. Anlar sondayla bizim 80'li yıllarda indi Şamil Bariyev'le kızı Oygül bilen indiler konsept bilen koydular bizim avulga. Bu vakitte bizim medeniyet yurttaydı indi, lakin bile nakşıltını unutulmadı. Lakin şu anda Koronos'tan onlar lampalar, kerosin lampalar koydular. Klub, 200 orunlu klub şırını dolu. Hamlar şunday bile жылы Kumriye İstihbaratlı konsept verip çıktılar. Buna hazır kasabını göz altına getirsek, anda Kursovka, Mensovka, başkalar bunları göz altına getirip de almıyor. Lakin bu buna şunday жылы istenildiği konsept oldu. Hemen indi şu barbirine biz indi ortaşlar tutu demeklerdi. Lakin biz her vakitte de Şamil Bariyev'le özümüzün oğlu, kişisi özümüzün yoktaş deyip biz şulay deyip soğanıyız. Hem indi ortaşlar bizge ötkilemesinler indi. Hem bizden arasında bir köngülle matur kişilerimiz buldu. Biz Şamil abinin her vakit hürmet ettik. Onun şunday tesirli, şunday zor hislerini güterek obrazlar, biz bu obrazlarını biz her vakit istep kaldırırız. Hem indi kileşek, hazır yaş bulma bitinde anday kişilerini bilmez gerekir. Lakin bizning Yavlaşta orta mektebinde şu Şamil Bariyev kardeşlerinde videorolikler yasadılar, kişiler ülkeler. Hem bizdeki avluldaki yaşlar da, okuşlar da bizim Şamil Bariyev'in havalarının vaynelerinin neler. Hem şarkı bitinde bizim şu Şamil Bariyev'la bilen oynap alanlar şu balşaklarının şu 4 yıllık gerekenler hem de o isteklerini bizge şarkı karıştırdılar. Hayırlı işler. Bunda renkler sürüleri bir kübeyindi. Hanım en kızığı neşek. Minalar bizim avluğa gelip çıkış. Bizim kuşu yavrulaştılar. Bunlar burama şakkanlar da hani kuşlarını görgenler, koykanlar da onda şakur bile bekir var iken. İnanalım, ne gördük biz diyelim. Şöyle kırıp, o vakitte bir istek olgan indi ol. Yemine Navşu Çavlı'nın enisi olardılar billeri oraya ul koytkanı bir vakit. Bizge bol tutarga hırsı yiyindalar. Niye vakit ya bunu nedir ya bunu adır ya. Barbar gibi bir yayık. Bizge ula bir yetme teyini tilip bildi. Ürüp bildi. Ben şu an bile balık tutarır yak. O kitçine yetmeydi o. Ağaçlara koykaç kadar biliriz. Şamil da arbitr kadar. Hani doğru koyarız da bu şarkıya, bu saray bu sadıya. Şulayk bize var bile ömürge buldu. Ali bu yarım geçti. Minavli'den koykaç da varga Baran Şamsı'na tabi da insanlar şahs varanların kozanlar onlarda naklıp yahanan fakirlikleri neyinde kalbuzlar şesminde var bir olardan ayrılıp olmadı. Şuna birinde molayla da Şamil'i kuşkanmız onun birer jığıntısı bulgandır indi. Yarın rahmet. Min mektepni tamamlap yurganda Leningraddagi teatr, kino ham muzika institutuna Tatar teatr studiyasına studentlар жия баштадылар. Menim artist bulurga tilagim şunday күчле edi. Birinchi turdan şadlanıp qaytdım. O'tdim.
Bizning imtihonni Kamal teatr artistlari da qarab turdi. So'ngidan Ravil Sharafiyev menga barmog'i bilan turtib ko'rsatdi-da, menga qolsa men bu yigitni hozir o'g'il edim dedi. 1967-yilda Shamil Bariyev Leningradga ketadi. O'zi Leningradga ketadi, yuragi Qozonda qoladi. Lenin ismidagi madaniyat saroyida qo'rg'a yurganda Gulfiya bilan tanishadilar. Hammana Leningrad bilan Qozon arasida xotlar yura boshladi. 15-sentyabr 1972-yil Leningrad. Bugun mening eng shodliqli kunlarimning birisi Gulfiya. Ham bu kunni menga sening xotin olib keldi. Mana xotinni nishanchi xot o'qigan sayin o'zingni ko'rasan, ko'zlaringga qarasan, qisib quchoqlaysan kela o'zingni. Quchoqlaysa edi-da, ko'zlarini yumib, g'ajab, sehriy dunyoga kirib ketar edi. Senlarni yarog'ida ko'rma. Bular barisi da o'tgan ham oxiri bek aybat bo'lgan deb men albatta sening bilan shundoq uchrashuvni bizning bir-birimizni tobuimizni aytdim. Shundoq aytirganini ansab tobu. Shu so'z ortida ko'pmi ma'no, ko'pmi shodliklar, qo'yg'ular ham nihoyat eng muhimi ikki kishi bir-birini tobar. Sening xotlaringni olganlar, ondagi yo'li so'zlaring bo'lganlar, dunyoda sen yaşaganda şu kadar quvonib otladim shunda. Allanishib ko'ngilda qo'zg'algan hislarga tiyilib turmadim, jirlab jigardim. O'zim jirlayim, o'zim kulam, ham menga rohat. Butun dunyo kulat isla tuyuldi menga. Qozon qizi salom erkam, Qozon qizi Idildagi oqsharlar. O'ynab ushqan oqsharlar, sen borasan, o'ynaqlab jilfirda boqmoqlar.
Hayırlı kеш, hürmet tamашaçılar. Biz sizge 1000 yıllık Alabağa'dan bek zor selamlar alıp keldik. Bizning sizning yoqlardan bizning şu Elektrek Kooperativ училище geldi. Hazır Alabağa kollej kultur iskursiyasi deb ataladi. Bunda da ana yaqinda gana bizning училищені tamamlagan bir hanım bilan görüştük. Köpten edi o'qib o'tirgan edim. Mana benim 65 yaşımda özüm birinchi jiltogimni chiqardim jillar kitobini. Mana shu jillar kitobimni chin ko'nglimdan, chin yuragimdan mana shu Shamil Bariyevning qizi Oygulga topshirasım keladi. Bunda benim bizning Alabağa'da Şagirlar Gülzade Aktamu degan bek aybat şiirlar yazar, onun jırlari da endi men onun jırlarini da ko'p yazdım. Mana bir o'zining mening iptashi to'shloy o'lib ketdi. Gülzade opaning mana o iptashini bag'ishlab yozilgan bir shiirini menga berdi. Men ona ijro yazdım. Mana uni da Oygulga beraman. Sog'indim deb ataladi o shiir. Birga bo'lgan har mezgilning jillig'ini sog'indim. Yumshoq laysan yomg'irlarga bitim ko'yib tog'indim. Shashlarimning har bir tugin budralarini sog'indim. Senga o'xshatib bidrat olli yemishlarga tobindim. Ko'zlarimning yog'imlig'in, erkaligin sog'indim. Erta turib akrin iskan tong jilini tobindim. Sening joning nurga ko'mgan gulmalarni sog'indim. Har taraza ulgusini yoqtiliqqa tobindim. Birga shotnim, parli shotnim, bilmaybizdir qadrin. Sağınığım yokka tugil bağırım. Benim jüride var, jürinin notları var, Oygulga berem. Oygul Bariyevaga avtordan bo'lak 14-noyabr 20-yil shu jillarning birisi ko'ngilingga xush kelsa, men bek shod bo'lar edim. Hayırlı kişiler, hürmetli kadirli yurttaşlar, kadirli doğanlar, Әтейімнің қадірлі шәкіртлері, оқушылары. Мен бүгін жыламам деген едім. Түні бойы елап шықтым, ләкин міне кеше башлануға барыбір да көңіл толды. Чөнки міне бұл кеше әтейімнің туған елында ұзарға тиеш еді. Һәм Аллаға шүкір, мен бик нык борчылган едім. Міне шушындай афәтле yılda yaşayırız. Көшірмәсінләр генә дип, берәр нәрсә булмасын дип, менә бик тә борчылдым, ләкин Аллаға шөкер, нәкъ әтиемнең туган көндә үткәрәсем килде. Һәм менә шушы кичә һәрберегезнең дә, менә монда утырган, артта сахна артында булган, һәрберегезнең дә бу кичә булсын дип ярдәме тиде. Һәм инде сез булмасагыз бу кичә булмас иде. Килгәнегезгә рәхмәт, шушындый ауыр заманаға қарамастан барыбір келдегіз, бек зор рәхмәт, залларны тутырып келдегіз, 50% болса да, ләкин мен бек зор рәхмәтлімін һәммәңізге дә. Шынлап тұрып та әти бізден кетмәді. Неше ел үтсә дә, ул һәр вакыт безнең белән, безнең йөрәктә, минем күңелдә. Һәм һичшиксез әти исән булса, Саба яғы, туған яғы, һәр вакыт аның телендә иде, аның йөрәгендә иде. Һәм ул мәхәббәт безгә дә күчте. Мин үземне һәр вакыт кая барсам да Саба кызы һәм Теләче кызы итеп йөртәм, чөнки әнием Теләче якларыннан аның тамырлары шуннан. Һәм шуңа күрә элек инде без бер район идек, Теләче белән Саба. Шуңа күрә мин үземне тулайым, үземдә Саба каны дип йөртәм, һәм ул шулай да, нәкъ шуннан шулай да. Һәм инде бары тик сезгә рәхмәттән кала бер сүзем дә юк.
әти-әниләрегезнең кадерен белеп, исән чакта кадерен белеп, сәламәтлек телим һәммәгезгә дә, озын тигез гомер телим. Һәм менә шушы кичәләрне мин үткәргәндә безнең яшьләребезгә, калган кешеләргә әзиндә булса да савап булсын дип исән чакта менә әйтә алмаган, эшли алмаган эшләрегезне исән чакта эшләп калыгыз дип бераз булса да кисәтү үрнәгем. Рәхмәт. Әти-әниемә дуга булып барсын, һәм инде безнең арабыздан барлык киткәннәребезгә дуга булып барсын. Sizge antikadimlerini yasaşlar bir kurbulandır. Sizde kibek güzel kızdan, güzel kız bilen başkaşa olur mümkündür. Siz arkadaşsız Gadi Efendi. Meni kızarlıkka mecbur etasiz. Belki men o'zimga kiskidirek, qiyinroq bo'lma kerak bo'lganlar.
Şol günü sizne tanızığa şakırga kerek bolgandyr. Siz nesi kimsiz Hadi Efendi? Bütünden tanış bulmagan kişi bilen tanızığa şıkırdı. Mümkün mü? Ey. Men de tanıtım jibergendim. Müslüman kızlarına yiğitler bilen ışılaşıga yoramaganym istel çıgarganmyn. Şuňa minagynda kulüp sizge gajatypdyrmy? Kirsiçe. Uzen Rus kızları kebegip irekli tuta bilgen totar kızın kuru mena bik köyle tesir etdi. Yakta kaşının yatı devleti. İkinci yakta şahrının bir kiyimli çeşitleri. Ayırmak şikayeti değil. Yok! Ayırmak var! Eğer de o çeşitler şahrının sanatçılar tarafından bir şartlarına beğeniliyor. Ana kutlav simbolu oluşulan şartlarsa o şahında hiçsiz Haşi'nin yaptığı devlet bile tügül. Men Haşi'nin bütün devletlerin milyon kavat taptırılağında da o çeşitler arasında işleşek tügül. Bilen ya şuşun bir çeşitler gerek. Hem yine oraya yapılacak mı? Vatanın Kırgızstan gazetesinin 1994 yıl 25 aprel sanı Rabit Badulla'nın makalesinden. Artist Şamil Bariyev'nin Qozonga qaytqach professional sahnada ijod etgan birinchi obrazi İhlas bo'ldi. İhlas isimli pyesa qahramoni ul Şamilning o'zi edi. G'adillik izlovchi ting'isiz jon. O'zi gitarada o'ynab, o'zi jirlab birinchi topqir sahnaga shiug'a o'q Şamil Bariyev Tatar tomoshabchisining ko'nglida kirib o'tirdi. Şamil Bariyevning saboqdoshi Tataristonning xalq artisti Ildos Ahmadjonov ekran aşa bulsa da bugün bizning bilan. Şamil bilan biz 68 yılda tiyatr institutuna kirganda imtihon topshirganda tanishdik. Birinchi kunida ishga to'yinmoq bilan men Şamilni shu qadar o'zitdim. Chiptir umrim bo'yida mana shunday kishini do'st etarga tortilgan kabi deydi ko'nglim ham nihoyat bilan topib tuyuldi. Şamil bilan biz Leningrad teatr institutida o'qidik 5 yil. 5 yil bo'yi birga Tulatraqda birga yashadik. Şamil ne için benim en yakın dostum bu gitti çünkü onlarda ben özüm dilegen sıfatlarını gördüm. O gayet kişilikli, gayet derecede ziyalı, inteligenti. Şamil bilen biz her vakit aralaşaydık, iş sırlarımızı da söyleşeydik. Lakin o çıktı, ko'nglim bütün kişilere aşık soğatırın kişi değildi. Yani şiddetle işte Alman kişilerden, başkalarından yıkılıp yaşaydı beteleri. Lakin benim bile adı değildi. Biz ortağa salıp barsında icad kişilerinde, aile hallerinde hemmesini ortağa salıp silekşeydik. Birbirimizden bir nersede yaşayabilirdik. Lakin onun şu sırların, nelerin başkalarına sileme adeti bilmiyorum. Belki o teleserinin vesile olmağandır. Ama lakin bizim orada sırlar olmadı. Yaxşısında, yamanında, ayrılısında, şartlıkında bir şeydik. Men onun bir көп sirlari, yashirinlari bilan ham hali-da men ularni kishiga ochganim yo'q. O'zimni ko'nglimda saqlayman.
Хайруллинның Камал театрындагы хезмәттәшләре кайта алмады, әмма барыбер истәлекләре белән бүлеште алар. Татарстанның халык артисты Фуат Әбүбәкеров кияүләр кәләште спектакльдә Марбайжиевның әсәре эшли башладылар. Мин әле пьеса укымаган, чөнки мин әле мөрәҗәгать бер кеше мөрәҗәгать итмәде ул. Ләкин күңел кытыклыйдыр. Мин әйтәм, ничек инде Шамил уйнаган спектакль, Фирдәүс уйнаган спектакльдә шахматта катнашканбыз. Ничек яшәс булсын. Фирдәүс белән Шамил, шул хәтле икесенә тарих иткәннәр. Утлы бызлар дигән китап чыккан Зөлфәтнең. Бу кабутрым бер шигырь, кичә дигән шигырь. Бер укып чыктым, икенче укып чыктым. Назларымны кичер сынардылар, күзләремне кичер сынбаттылар. Һәм менә шулай әйтәм. Карагыз, менә бу була. Беренче көннән җырны язган инде, алып килеп Шамилга беренче булып тыңлаттым. Шамилның күзләре булды Фуат, булды. Менә нәрсә эшләде дип белмидер. Менә шул җырның спектакльне язган дип инде Шамил шуны әйтте. Беренче көннән әйтә, Фуат, башына да кирәк бит инде. Мин әлегә танышкан идем Зөлфәтләр белән, дәресә белән. Зөлфәттә шалтыраттым да, мен Зөлфәт абый абый дип җиттем, без яшьтәшләр булган. Менә шундый хәл публика просит, артистлар сорый әйтә. Шул җырның менә темп, ритм башында нинди, чтобы ах дигән менә беренче кулда гашык булдан дигән сүзләр. Зөлфәткә күп әйтергә туры килмәде. Икенче көннән бер көннән шигырьләр алып килде. Әле мин укымаган килеш репетиция барадыр. Шагыйрьгә күрсәттем. Булды бу. Нәрсә булды да мин ахыры. Булды, менә башында да булды. Менә шулай спектакль башланып китте. Һәм ул җыр бик матур лейтмотив булды. Азагына хәтле. Әлеге Фуат Әбүбәкеров искә алган «Кияү белән спектакльнең өзек тәкъдим ителә. Төп рольләрдә Фирдәүс Хайруллина һәм Шамил Бариев. Gittim gitmeden min başta şanlı yırdım. Elisiyle koşup kirgeçti. Uyudum yedim. Oğlan var dikkat kırga kuniga yaptırdım. Tamamdan yanıp giderdi. Ya Rabbi bir Hudayım. Dostum tışkına tükürmedik kamşını da kultup yattı. Mesine üzülüp yarattım. Yarattım. Күннән-күн кешегә генә бара. Ләззәт. Мин сине бәхет итүче басында эшләячәк. Безнең менә дигән матур гаиләбез. Һәм берсеннән-берсе таза шибәр балаларыбыз булыр. Соңгы елга кадәр синең белән дуслашып яшәргә ant итәм. Мәңге. Әйе, мин дә ant итәм. Без бәхетле булырбыз. Шулай. Ястарыңны кичер. Ястарыңны кичер. Күзләремне кичер. Сүзләремне кичер. Бушлаганны кичер. Бушлаганны кичер. Ашытканны кичер. Ялларымна. Ашытканны кичер. Уйларымна. Бу музыкант Фирдәүс Хайруллинаның Шамил Бариев турындагы сүзләрен искә аласы килә.
Ул театрның чисталык белгесе иде. Театрга килеп кереп, Шамилнең йөзенә карауга белә идем. Театрда я яхшы, я начар якка үзгәреш булган. Шамилнең чырае я якты, я исә караңгы була. Ул бөтен нәрсәне күңеленә ала, бөтен нәрсә өчен җаны сызлана иде. Шамил Бариевның Ахыр заман спектаклендәге Ирназары да әнә шул җаны сызлана торган, пак күңелле, көчле рухлы артистның үз күңелен ачып бирә гүя. Театрдагы иң көчле эшләреннән санала ул. Кирәк бит артист белән образ тәңгәллеге. Шушы роль өчен Шамил абый Муса Җәлил премиясына лаек була. О Боже Всевышний, прошу лишь об одном. Ваша просьба у меня. Сделать такое чудо. Пустой корабль. Плывет все тем же курсом. Прежним изо дня в день, из ночи в ночь. Пусть плывет он, корабль тот. Плевахте неизменно из океана в океан, чтобы волны бились о корабль. Пусть брызги океана обдавит его дождем свистящим, и пусть корабль держит путь во светлый град на дальнем океанском берегу, хотя пристать к нему вовеки не дано. Ты все молишься, Назар? Почему? Не все рабочего лица. Вот везде, где я молюсь. Ее еще много братьев показал. Путеводная звезда была для нашего народа. Много людей. Я потерял веру в Восток. А что ж тогда вернулся? Я ведь 3 года не был. Здесь это моя земля моя. Хатына, балаларымызды кішілі. Мына сен Восток, мені ішкі алды. Принял. Все одно легче. А сюда? Что тебе привело? Игорь сказал, что коньяк? Здесь. Это сейчас заманында жиналдылар. Демек, мен де кіріше, Ирназарда мұнда болған тиер. Вон они. Все здесь. Давай, пойдем к ним, к людям. Негоже нам в стороне сидеть. Шамил Бариевның кем икәнен, нинди артист булуын аңлаган, аның җанының әрнүләрен тойган тагын бер кеше бар. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсхәр Шакиров. Ахыр заманда уйнаган сыманга Муса Җәлил премиясе бирделәр. Ирназар өчен. Ләкин минем күңелдәге шундый бер. Аны асып куялар, шундый башы белән асып капалар, аякларына. Мен айталар инанın йөрәге орта, шундый хәл дип, мен әйтәм, Ходаем, шу сәхнәдә карап булмаса ярар дип, шу сәхнәне тизрәк көткән икән. Шуңа күрә минем күңелдә шу хәтле ни калган, якынлык калган. Мин йөрәге орта дигәч, мин уйлыйм, бер хәл булмаса ярар дип. Инде без астында тулкын дигән спектакль мин аннан ул бик каты алды. Сәхнәдә урган,
Мен айтам сиңа, не, вализға кіре керек, сені қара керек, сен былай шей алмасын. Бек башылдым, çünkü sonuna kadar şu spektakl yaptı. Tutasın arlıkında. Şamil Bariyev bugün aramızda kızgın içinde yok. Ama profesiyada onun devamçıları var. Çünkü o ustaz. Teatr училищесында 3 kurs, ondan soң Мәдәният һәм сәнгать институтында укыта Шамил Бариев. Укытучылары турындагы хатирәләре белән бүлешер өчен ерак җирләрне якын итеп килгән Шамил Бариевның укучылары сәхнәгә чакырыла. Рәхим итегез. Hayırlı genç, hürmetli sabahlar, bugün indi biz zor beyram dep etsek, beyram indi şun ma'nosida beyram, mana shu beyramga keldik. Har birimizning de yoqda xotirasi bor ko'nglimizda. Mana men de qisqacha gina so'zlab o'tasim keladi. Shamil abay menda kishilik sifatini tarbiyalashda zo'r rol o'ynadi deb aytar edim. Birinchi kursda o'qiganda mening obayim fojiali ravishda vafot bo'ldi. Shundan so'ng adiyani endi qayg'u hasratini shunda ve Şamil abi şakrab aldı da zima nerse buldu dilberdi. Şamil abi aytdim, bir narsa da bulmadı. Ey, narsadır bulgandı. Şundan so'ng söylep berdim, uzoq etib o'ylanib turdi da kisasidan ol menga so'nggi o'qshasini olib berdi. Mana shundan so'ng jamoat men Rezidega da, Elfiyega da insof shiltiratib so'rasa da tungi 12 mi, tungi 3 mi shunda yugurib borib o'qishga berishga mumkin. Mana shunday xotira aytamish, u menda kishilik sifatini tarbiyaladi. Hürmetli tamaşaçılar, biz bile 85-89-1900 yıllar turunda siz bana indi. Şamil abinin ikinci kurs çıkarılışı. Onda bile İnsaf Abdullah, Rezide Tuhbatulina, Dilber Feyiz, Binerfiye Kulibulina. Biz baramızda onda okudık. Hem de bilesiz mi benim biraz toy buluş yapsam şunu eytesim geldi. Koy vakitte şunday sözler işitiler. Ey, училище'ni bitirdiniz mi? Ey, училище'de bana okutkan mı? Bilesiz mi? O yıllarda onu siz isinizde kaldırırız. Hem de başkalarına da tabatırız. O yıllarda bari tek Kazan Tiyatr Училищесine profesyonel artistler hazırlıydı. Kazan Medeniyet İnstitutu o vakitte uzişen sanat yetekçilerin hazırlıydı. Şuna göre bizning Şamil abi şın artistler hazırlayışı okutuşu idi. Hemen de o bizim şın artistler ittirip hazırladı da bana indi baramızda şahit. Hemen sizler Men elbette tamaşaçı, jırşı olarak bile. Spektakller, diplom spektakller okuganda, oku yılları davrında o meni her vakit jırlatıp, her vakit jırlı roller verip, etütlarda, özüklerde her vakit jırlata turgan edi. Göresen, yolu şunday dürüst olgan, dürüst yöneliş vergen, şuna göre men bugün sekindaydı bile zor sahnelerde jırşı olarak da basıp duram. Rahmetim. Hürmetli tamaşaçılar, Şamil abinin yaktaşları, tuğanları. Şundan da Şamil abi turunda bir uzak sözlerge oluydu. Bu bizden hemmemizin ko'nglida bir yoqti o'rin bilib turadi, yoqtilik bo'ladi. Bitirimizga u o'qitib qana qolmadi, albatta turmush sabablarida berdi. O bit itaat jumlatlari, bit tarbiyali, bu bir vaqtda da qishqirmas, tovushini ko'tarmas. Darsni tinch qilib olib borib ham biz
ders alıp barıp kavrında anın bugün nindi spektakl güne yaşadığını biletim. Bunlar şu spektaklda günü boyu ezilene takanı. Bunlar şu obrazda bulatırını, bizden sizine eyle. Hem o etik olarak bir eybet etik olmalıdır. Çünkü biz buraya değil. Aygır koy vakitlarda, hatta 7. sınıfta okuyları yapıda kiledir ederiske. Aygır onun yanında oturganda Şamil abi altın, balkı butıra kızım deyip güne olup güne min bilmeyip andi etilerinin eli burganim yok. Belki bina yaş vakitte begrek duyulgandır şolay. Lakin uşul xatlı aygırını yarataydı. İz gitmiş anaydı bu kızgaçka karşı mütekitip vardı. Burnu cennette bulsun da Şamil abi her vakitte sağlanıp yaratıp duruyoruz. Bir hisli kişi değildi o. Auditoriya kiraydı da, pijagın salaydı da, ya nerse kursaytasız, nerse bilen şarkıdırasız mıydı deyip bizge güzel ötümeydi. Kızık bulsa kıleydi, şarık. Söyle oraya. Şulay, hem de bizden aldadır okugan kursdaşlarım var diye eytiminde. Şulay desim ki biz sizden de talantlılar idik. Şamil abi de bizden de radyo yarattan. Şulay mı? Sizge o baratik duyulağına talantlı biz kirgende bir orunga 6 kişi idi. Kire almaganlar tiyatro süreçesine. İnsüt külturaga baralar idi. Zaten biz buydu. Hem biz kirgende bir orunga çelik kişiydi. Ne sizin kursdaşınız yanına sandığı kışkine. Nasıl ismini veriyorsun? Min de isteliklerimi yapmışım, ister bir iki sizgine eden. Şamil abi... Ondan sonra gençler şulay bulgadı. Şimdi özür kendine yaşardan İstelikler ve ister şunu aytesim ki Şamil abi bizge okugan vakitte her vakit. Mene kursumuzdan bir iki iş kişiline artist bulup gitse min bir bəxit değildi. Demek benim işlegen işimnin neticesi vardı. Allah'a şükür 1993 yılda çıkargan kursu Şamil abi'nin. Mene biz 5 kişi bugün tiyatrlarda. Yani bizning Jırşı Leysen Mahmudova'mız var. Biz mene 6 kişi. İcatımızını Ehne bilen beylegen biz bu yartı kursumuz degen söz. Şuna göre biz koydağına barsak da gururlanıp biz Şamil abi Bariyev kursunda okudık. Biz Bariyevşilar deyip her koyda zor gururluk hisleri bilen eyderiz. Hem 22 kişinin 16'sı sanat ülkesinde. Şunu da ekleyesim ki, bundaydı barımızda Hıtır sandıkları tuğlu şuna göre barımızdağın Şamil abi turunda yaptığı isteliklerini eğitirge aşkınıp durabız. Şulay yok, Şamil abi bizden kursumuzdan etisi de iyiydi, jitekşisi de iyiydi, hamile dostumuz da iyiydi. O bizim her birimizin de koya barganın, nişlegenin bütünsünde bilip durdu. Mine bugün Şamil abinin doğan yağına koyduğu indi bu bar bizden dağın bilmem Көңілләрімізді жетпете тұрғандар хаминде бұл хисләрні әйтіп, аңлатып қына бітірілік түгел. Хаминде шулай тәскеле енді Қазан театр училищесін бітіргенге 28 ел болса да, мен қазірді бик еш қына Шамил abi yanına барып, жылы-жылы сірләшәсім келе. Хаминде өзімнің бәхет шатлықлары белән ортақлашасым келе. Хаминде бұл залда басып тұрған егетлер мені енді кешірірлер, хаминде залдағы иратларда кешірірлер деп ойлаймын. Міне бүгінгісі күнге қадар міне шушы яшіме жетіп, Шамил abi кебек камил иратлар менің ұшыратқаным да, күнәнім де жоқ. Şamil abi şekilde olarak oylayım. Özüm aktör, özü sikimli. Şu hatletine bir koşanda tavuş götürüldüşken olma derste. Anın aşılanlarının biz şundan bileydik. O gözlüğün salata, kara gözlüğün diye. Kara gözlüğün salatır. Anıydı da gözünü ısıta düşüren, tuğra koramayın. Bak kolyalık olup kolyalık bilen gözlüğün sürtler. Bitti demek, biz ne sende dönüşemeyemiz.
Уйлашасың да, эшли башлыйсың. Biz Şamil abinin birinçileri 1985 yılda tiyatro училищесінің выпускысы. Шыннан да Şamil abinin aytқан сөзі бар, егер көпме siz көбірек ішлейсіз группадан театрда, бұл менің қызметім деп. Біздің де бик көп кішілер сәнғат жолында, көпсе театрларда, музыка мектебі жетекшілері бар, оқытушыларымыз бар. Хания Фәрхині білмеген кіші жоқ. Onun da vurulamayan kişi yok. Buna o da bizim kursdaşımız. Ona da jırga məhabbətini, Leysenge məhabbət birgən şekilde, Zirege məhabbət birgən şekilde, Şamil abi birgəndir deyim. O da Şamil abi gibi canlı səhne deyip yaşaydı hər vaxt, hər yerdə. Əgər isen bulamırsa, bugün bizim aramızda birinçilərdən bu kilip basqan bular edip bildim. Bizim bir şeyimlə Allah'a Medeniyet hem Sənət Külliyetində studentlarımı tam Şamil abinin için devam edeyim. Bugün günde benim bir kübü studentlarım уже tiyatrolarda eyler barışarsınlar. Demek Şamil abinin devamı var diyorsunuz. Hem bulaşak Allah vergan olsa. Şamil abi şista kungulu, sağ kungulu, şöyle bir kızlar. Bu şu hatta iskitmeli bir şey. Onun kızının icatında biz singlimizin icatı şekilde her vakit para paramız. Onun da saf, şista, şu hatta eybet kungulu de hem icatı da. Oygel, bugün bu şişeklerini 1985 yılda çıkarışısı menden. Hamşa bütün kursdaşlarımız bilmemiz, bütün güzel kursdaşlar da bileyim, şulay da bileyim barımızda. Şu şişeklerini kabul etsen ya, hem kumluk şu şulay şişekleri her vakit soğuk şista matır olup basın matırım yarayım. Biz devam edelim hanım. Biz basıp durabız bir şey. Şamil Bariyev'nin Oltal. Uzun sorun kalmadı. Biz Şamil Bariyev'nin so'nggi şagirdlari, so'nggi kursi. Qozon Davlat Madaniyat ham San'at institutining aktyorlik ustalığı kursi. U vaqtda naqadar endi yuqori bilim olib bo'ladi. Şamil abi bizning qo'limizga diplom topshira olmasa da aktyorlik ustalığı sirlarin negizin berib ketdi. Şamil Bariyev o'z shiridan bek ko'pga oldingi qarashli, zo'r potensialli shaxs edi. Hatto mana u vaqtda endi dista yillar o'zgandan so'ng o'zak davlat televideniylarida shu o'tkazilgan show programmalarni shu chaqda go'zallab ishlay olgan. Mana shuni bir misolini aytayman. 1993-yilda biz studentlar bilan tanılgan artistlarga parodiya ravishida to'g'ri bir blok imtihon ishladi u. Naqtamna hozir boramidali birinchi kanalda Один в один proyekti siman. U shunday kuchli motor imtihon bo'lib chiqdi. Lekin mana u vaqtda bizning bu parodiya imtihoni kuchligina tanqid o'tina dushar bo'ldi. Endi o'zidan kelganda Şamil abi meni ayrim bir yoqin ekanini tuyulaydi. Belki sizning butuningizda shunday tuyulgandir endi. Meni yoqtashi bo'lgan qadar Ilnar Nizamiyevda yoqtashimiz besoq oyoqlari. Oy Allohga. Nega mana shunga misol keltirayman. Chunki birinchi kursdanoq televideniyega Tatariston televideniyasini tatarcha сөйләшәбез тапшыруына иртә башлады ул мені Илнар белән икебезнеге. Һәм шуннан соң әлби бау тапшыруларына кертеп җибәрде. Соң курстан бит ул менә безнең икебезне әйтеп тәнчек якыр итмәсен инде. Шунча безгә якташыбыз. Şamil abimiz bir кашында онытмыйбыз, сагынабыз. Ул безнең күңелебезнең иң ерак почмагында кадерле кешебез булып тора. Çünkü etmişe olduramıyorum. Benim sizge barınızga da bik rahmetim. Çünkü eti sizni bik yarataydı. O iyiye koytkanda siznin turunda uz balalarım meni nişik yaratadır, inek siznin her birinizde yaratadır, bik yaratadır. Hem min hatırlayım eti ulgen künni nişeptir başka kişilerini hatırlamayayım, ama min hatırlayım studentların nişik işlağanım. Mana әлі де көз алдымда этикның ничек жылағанын һәм калганнарның шуңа күрә алар шуның хәтле менә белмим сезнең арагызда шуның хәтле зур бәйләнеш иде. Хәтта бәлки минем белән дә шулай булмагандыр, чөнки ул сезнең остазыгыз, ул
сіздің оқытушыңыз. Мен хатırlayayım, сіздің дәрістерге мен келедірем, артта отырадырем. И мен күннәшіп отырадырем. Менің шуның хатлы сіздің yanға шығып, сәхнеде шулай ойнайсым келедірем. Но меңа приказ еді, yok, ойнамайсың, артист болмайсың. Только через мой труп дейді. Һәм мен менә шулай ортағына залда күннәшіп, менде несі келе бит, мен сізге менә шулай күннәшіп қорай берем. Шынлап, валлахи. Һәм енді менә бүгінгі кешеге бүтін эшләребезне ташлап, шаулыдан, елабыдан, гомумән бүтін җыелышып килгәнсез. Мин иң зур рәхмәтем сезгә. Һәм инде мин белән әти менә иң сөйгәне бүгенге кичтә менә аның шәкертләре килгәнне. Вот иманым камил, бу иң сөйгәне шушы. Рәхмәт сезгә. Күп рәхмәт. Ул аның браузлары һәм минем бер кечкенә бүләгем бар. Һәр берсенә менә бу кичәнең истәлеге булып торсын. Әтинең дискысын һәм әтинең мин аларга багышлап китап чыгардым. Әтинең әнигә язган хатлары, тапшырылган хатлар дип исемләнгән китап. Менә һәр берегезгә дә рөхсәт итсәгез, мин тапшырып бирер идем. Бүгенге кичәнең истәлеге һәм әлбәттә инде әтинең истәлеге булып, аның ичендә дискі да бар. Һәр берегезгә миннән кечкенәгенә, әтидән кечкенәгенә бүләк. Лилия безне сүзеп әвәлгә. Ай, гел сүзебезне әйтсә Лилия безнең Лилия белән әйтеп бирмәде. Ятам. Хайырлы кишләр, хайырлы матур кишләр һәм безгә дә. Шуннан да Шамил абый турында күпме генә матур, ягымлы сүзләр сөйләнсә дә, аз сыман җәмәгать. Күпме генә аны искә алсак та, рәхмәтебезнең иң олысы, остазларыбыз бик күп булды. Менә шул Шамил абыйга рәхмәтлебез. Хөрмәтле мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге көндә дә Шамил абыйның һәр дәрестә, һәр әйткән сүзе, һәр кылган гамәле истә. Һәм менә бу сәхнә серләрен ачкан Шамил абыйның һәр әйткән сүзен без тапшырабыз шәкертләребезгә. Димәк, менә мин бик килешәм, Шамил абыйның эше дәвам итә. Һәм дә инде аны бик нык сагынабыз, бик яратып искә алабыз. Ул истәлекләр бик күп. Бергә җыелабыз да, искә төшкән саен эй шаркылдап көләбез. Нишләп шул хәтле бәхетле көннәр гомер иткәнбез икәнбез дип. Шулай итеп, Шамил абыйга бик рәхмәтлебез. Хөрмәтле тамашачылар, шуннан да менә Айгөл әйтүебезне мин сез кайткансыз, ә мин моннан киткәндә, Сабат Рәшит шу якта гына, шу 22 километр гына мин Бишәр авылыннан. Кая килеп кергәч тә мин биюгәме, кайсы бүлеккә кирим дип килгәч, Шамил абый миңа карады да, менә бу мәсьәләне өйрән, һәм ректор алдында каршы сөйләрсең дип мине чыгарды сәхнәгә. Шундый бик зур рәхмәтле шу профессиягә менә өндәгән өчен һәм дә әйтеп китәсем килә. Әле бит ул безнең профессия шулсы белән кызыклы гына түгел, шушы профессиягә ул безне тугры булырга өйрәтте. Хыянәт итмәскә өйрәтте. Күп гомерен шушы профессиядә һәр көнне дисәң дә була килеп безне актерлык осталыгына өйрәтә иде. Күп гомер бит Алла бит ул. Шулай бит. Без аны үзебез укыта башлагач кына Лилия инде белән 3 курс чыгарды, хәзер тагын 2 курс чыгып килә безнең. Без шушы эшне дәвам итүчеләр театрдан тыш. Һәм инде нәрсә әйтәсебез килә, Хәйлә белән без шушы балаларга да шуны өйрәтәбез. Шамил абыйның шушы эшен дәвам итәбез. Шамил абый ул безнең өчен иң бөек остаз. Тапшырасыбыз килгән истәлекләребез бар иде. Biz bugün Şamil abıga atap alıp gelgen şeşkebizini anın devamçısı bularak Aygel sizge tapşırabız. Hem indi Şamil abıyımızın muzeyine Şinkiyan'ın bu kitapka okuşları, şekirtleri kirgen. Bir kitabını sizin şahsi kitapxanagizga hem ikinci kitabını Şamil abının muzeyine kabul edip alsanız idi. Hem Şamil abıga alıp gelgen şeşeklerimizni sizge anın devamçısına bik rəxətlərib tapşırabız. Әйе.
Şuşa Şamil abi kitkenden sen min ona başlap şiir yolları yazgan idim. Şuşa şiirde bizning şiir kompozitorimiz kuy yazdı. Alabığa Medeniyet hem Sanat Külliyetinden bulak etip, bugün bu şiirning premyerasini sizga taqdim etamiz. Şiirni boshqalar Tataristanning ot qozongan artistkasi, Alabığa Medeniyet hem Sanat Külliyeti o'qituvchisi Dilala Miravayeva. Bayan partiyasini olib bora, shulay Alabığa Medeniyet hem Sanat Külliyeti o'qituvchisi, Tataristanning ot qozongan madaniyat xizmatkari Vladimir Miravayev. Rahmat etamiz.
элек уйналган диплом спектакльләр кабат сәхнәдә. Хайвахид, Талак. Катнашалар Инсаф Абдулла, Резида Төхвәтуллина, Дилбәр Фәиз, Әлфия Хәбибуллина. Каршы алыгыз. Рәшидәнең туйымыз колхозында булырга тиеш. Шулаймы? Иманны туктап син хәзер. Айрам шултуматыр. Басыгыз каршыма. Шаһидләр кая? Шаһидләр, яна, безнең кемәлесин? Гүзәл Ясин буларса берсен. Икенчесе Закария Мөхәммәтович. Закария Мөхәммәтович. Фамилиясе? Профессор булмагай, миңа шуртым булсын, миңа шаһидләр булсын, акча түләргә кирәк. Безне? Аерылышучылар. Минем акчам юк, базарга чыкмадым. Хатын аерырга чыктыңла. Хәстәрен күрергә иде. Үзем биреп торам, күпме? Юк. Нишәбе хатын кыздан акча түләтеп торый. Ярар. Бош телән җибәрерсең. Закон кушуы буенча мин сезгә хәзер сезне үгетләргә тиеш булам. Үгетләп карарга. Башладым. Бер кискәнче 7 мәртәбә үлчәгез, бер кискәч икмәктә кире ябышмый, утка ташланырга ашыкмаганнан кире чыгып булмый, кергәнче чыгарыңны уйла, өйләнгәнче аерылыр. Монысы монда күр. Монысы ялгыш кергән. Нишләп монда кергән инде бу? 5-нче этаждан сикерсәң, исән калырмын дип уйлама. Пыяланы бер ватсаң төзәтелмен димә. Безнең тормыш шул пыяла кебек булды. Уалырга гына тора. Хатын синең бер кулың, Шулап кул белән яшәрбез. ир синең бер аягыңны кисеп ташлап буламы? Агач аяк белән дә йөриләр. Арагызда яратышу хисләре булгандыр. Арагызда мин әйтәм, яратышу хисләре дә булгандыр. Аны хисләре искән җир кебек булды. Тылымнарым белән бераз уйнады да, кеш җитүгә исеп юкка чыкты. Мәхәббәтемнең өчен бәлки искән җилдер, әмма минем өчен авыр таш урманын кыйрырга. Уй бишара, даруыш ташны эретә торган дарулар бар хәзер. Хирург кирәк. Ярып алып кына була йөрәк белән бергә. Аның йөрәгенең таш икәнен үзем дә беләйдем. Хәзер үзүгә әйтеп бирде. Карагыз әле, үзегез карагыз, әйме? Миңа хәзер сезне аерырга кирәк. Минем әйтүем дөрес булсын. Үгетләү өлеше шушының белән тәмам. Хәзер инде аерылышуга китергән сәбәпләрне ачыклауга керешәбез. Закон шулай куша. Язам, кайсыгыз башлый? Син әйтә бит. Үзең башла. Эште син узгаттың. Карагыз әле, кайсыгыз башласа да мөмкин, сусмагыз, вакыт тыгыз. Характерлар туры килмәде. Сәбәп түгел, ул гына җитми. Ишегендә сәбәп булмаса, итле мәчет яшәсә дә. Этле мәчет бергә яши алмый әллә. Эт ишек алдында, мәчет ишендә. Йоклаганда хырлый. Кабыргасына төртөрсен. Тузларыбыз туры килми. Тузсызрак ашыйм, аңа тузлы булсын. Керешми. Ничек инде керешмәсен? Икесе ике кәчтүрдән пешереп ашый алмыйлар бит инде. Минем парасыйм бар икән, тоттырам хатым апа. Өлгөрерсең, ашыкма. Мин эшне ярты җирдә калдырырга
işine sen kızgattın. Ana seçeriyiz. Benim üzerinde kalmadı. Sen anlattınız minazirler, anlar katilim. Nersede benim gaybim. Min bir vakitte de sen ona şarkışa getirişladım, bir vakitli iter getiredim. Şulda buldum gayb. Kuzi nersege kişe sonra alıp girdim. Canı dilegeni alıp gidettim. Fakat nerse kirek. Sık canım dilegedeşim kirek. Seninle öz hoşalığına beyyek koydum. İki sayar, şehirmemiş sarı. İşalı tuğu kazırda tavuk şımış. Üstür, aşağı, para. Min hizmetten korkmayın. Ama mine şuşan kıyma bile kuratıp alınan abzarda da kalasın filmi. Havasıttın şu. Sık müziğinde birilerinin yatımı bir cir dişinde yaşam yatışı erlendirmişi. Benim yakta dünyada şahasım girdi. Benim bilen hesaplaşışıyor. Bugün yatamı senin oturmuş kasılaşıyor. O kırma vakti yok. Benim de bitirmişten biz kıyanların, bizim dolaşım var. Ben de dünyaya birine tutum. Sen benim hayallarımı bağla bağışa karaşkım irseydin. Sen benim yazmışıma karaşkım olup bastım. İşitmesen işit. Onun için tırışımının rahmeti karaşkı. Sen benim usalığıma kışarmadın. Hayır indi olma ol kızına. Zor işler gider o. Her derseden künleşler. Yarattanın şunu buldu mu gayet? Senin makabetin benim ayaklarıma şılı barbalık oraldı. Benim üzümle izirgen, kimsedirgen edip duyaydım. Hazır, ne rahatlanıp yaşayın. Aha, mında, Reşide yanında. Onun yerden konsuzda rahmet ama hazır üzümle canını yapacak kirekle şeydat diye başlandı. Böyle gözler. Ben sabır raziye. Ben sabır raziye. Hatun digeşte kışını şulay mıskal iderge var. Kale kuşlu topar. Kol binevşi. Ayıram. Ayıram. Bize seti ayıram. Bundan sonra birbirinizge yol yabak. Gel başına. Koy kıyamla. Ekmesiydim olay var deyip ulu zeybek kışı koy bir ülker kıvır ışıklardı yürümeyi aramayı. Ulusu da bir istibar mı senin mümküne tıra? Mine. Ne işlerge sizlik bilen, ne işlerge. Ne dışarıma ayrılışlar size. Ne işlerge bunlar bilen. Fatıma abla. Vatan kadınların şart etkenlerde ayırganlarda koymanlar. Subka varur, yok, kul kuyurma gerek değil, akşatırlarına gerek değil, silerine gerek değil, avlatına gerek değil. İşte akın! Dolak demekleri de versene! Verseydi alay! Verseydi alay! İr bulsan ir bulmamay! Et dolanın da et! Olaysın. Seni şahirdin vakilde. Neresi işlergeydi mi lan? Neresi işlerge? Birisi avşa, birisi avşan halde Profesör Hazar. Neresi işlerge mi lan? Onlar da seninle ayrılıp gitgeç buldu var. Sen bu rastanın dilekini eydin. Bilmem mi? Uzi kavaydı bildin mi? Buldular mı? Buldular mı? Ekmeğim. Ekmeğim ayırmayayım minane. Dişe ayırmayayım minane. Başka kakaya kaçacaksın gitme. Ya ayırmayayım. Bu kuleşin arasında asılıp da sana. Ayırılıydı. Yok. Ayırmayayım. Başamayayım da. Başatmayayım da. Bu kadar sen.
4-yılga çıkarılır. Efendim. Teşekkürler bugün. Jırda zirvegen alıp çıkarılır. Sahnede Tatarslan'ın xalq artisti Rezida Tuhvatullina. Şamil Bariyev kızına Aygül deb isim qo'shadi. Mustay Karim asari bo'yicha qo'yilgan Aygül ilindagi tip obraz kuchli ruhli Aygül ta'sirida bo'la olishini saylab. Hozir shu spektakldan uzukni Şamil Bariyevning 93-yilgi chiqarilishi boshqarishadi. Mustay Karim Aygül ile qatnashalar Tataristonning Otqazongan artistlari Milavsha Imamova, Alsu Hamiddinova, Shulpan Sadiqova, Inji Shihabova. Burjni ko'ramiz deb
Elbette ben sınavı zengin ahiretle. Haberle kurmadan burcu. Bu zamanda gelip çıksın da. Anam kurumida kalıymış. Anam niyeti var. Kuri gelin. Bizning irlerimiz kimga qarshi sug'ishib, boshlarini soldim ekan. Yana, o'tirishib, ilgash ko'rmay ketmaymiz bitin. Fazılcan meni canım bağrım deb quchoqlab o'tgan edi. Iskabini tirsidi, endi teshib turibdi. Ting'ab turmasinlar, uyatmanglar, ting'asinlar. Anam uyatmayapti bor. Men o'ylaganimni qishqirib so'ying. Sizgina o'shingdan qilish qilib so'ysiz. Ayirma bor shundaqmi? Ne yetdi siylashirga urinib o'tgan. Fazılcan bilen kolum kaldı. Deni buyu. Yağmur yağdı. Minikli, anasını koydurduğunda süversin en iş. Eydi, seni gidiyle hazır yemek. Ötürseniz de sinemi bu gaz badalarının şıkkanların şuayıp gidip uzarız bulduk hemen. Uzun oturam. Uzunun yüreğim lüp gibi. Zülfeviyle turunda oyun. Minge. Sır bilmezken. Söz bir bulsan. Etmeyeyim. Men sizni tanımayım. Bizning xatirimiz yo'qoldi. İşimizning bir yo'li. So'ydagi so'lasa beraman xatirga tushirdik. Zilxobiya, xatirlisanmi? Biz sening bilan qo'shnilar bo'ldik. İstelikka o'yinchoqlar berishib, 8 yoshdan oxiraga qo'shdik. Sen menga tosh-toshmas qolib ketdik. İpiga quyosh tegishdik. Sening shishing bidiraydi. Daryoning tugatgan edi. Xatirlisanmi endi? Yo'q. Xatirlayman. Bo'ladi. Biz sening bilan Urshi yarmay hovliga borgan edik.
Şunda oğul başında bizni bir malı toyak bilen korkutmak şeydi. Sen, anı kovup tuttun da, akırdım, kıynap gitme, yaman pişmeyme. Sen, anım kadını burada. Mala isminde Sindir. Yaşlarının gidiplerinin boşuna eğlendirir ve yarataydın. Hatta kızım, birlikte. Senin bileniniz, iki vakma, fazılcığına aslında bir atına aşılan bulunca. Senin kadın yaştın ne kadın? Sımınla iki oturup bir bildiğin işmasa. Sizin bakşada kort aramatlı, tümümle iyi bir birlikte. Bu arama elinde senden mi gayrı? Ozgan kış, utanla kesip yattı. Durgun gülüş kuruda. Tanıdık mı indi? İşitti. Bizde taştan yorulmagan, sinde tutta. Bizde de yürek can var. Demek, tanıysız. Yok, biz seni barbar tanımayız. Bizim kalbine, benim en yakın ahiretim ile. Şuna da birinci sözde kızım ettim. Min şolu zırhabile, şolu optik azaplarımdına kübre. Kızım kalbine uzun ama nasıl kızımız tanı, kumlarımız tanımayın. Biz o kadar kaldık. Dünyanın yahut kabul ederiz. Düzka düşmanlığa yaşam devrinde. İşimizden dur. Yerlerimiz düşmanlığa karşı sıkışıp girerlerinde salkın toprak kaybeder. Senin birinci irin kuk. Düşman kimsin o? Burjuy, kapitalist sinşul. Burjuy hakiye uğraşıttım. O elbette senin iş. Emine imdanımında alıp koydum bu indimizge de kovular. Namusumuz hadiye. Mımdan yüreklimlerden yatıp kalkan merhumlerden istenilen mıskılken. Bu yalanını ettim. Afu it diyeneydim burunsuz bulur. Sen özün bizden afu etmeli etmişsin. Hike olsak. Şolaysın haberi. Bizi biz tanıdı. Kumeli biz tanımalı. Yeriz kutlu. Işık de. Biz ne hazır? Şul ışkına küte değil. Gitmeniz! Hakkım sözünüzle eğitimediregiz. Siz beni kuracak havarım. Kişiden azaplarım. Sulkundan erinip durgan yaralarım için. Mekbulemler kıdılıp isen kalmanım için kötü midesiz bir. Anlaysız mısın şunu? Mine bunası? Faşistten bırak şunu bana. Utla kimer bilen basılma. Hakkım edilgen kişi. Sınıfa sözüne edilgen gelir. Dınmasanız dınlamasanız da. Dileseniz dilemeseniz de iyiydi bitiren. Sakın bunlar hapseniydi. Ben soruyorum. Varım tek. Kalbimle taşlaştım. Tünem yanım başışımda. Bir ayağımda kırılarsızladı. Tutlar şartladı. Tanıklar kırdı. Bir aşağı bölümde. Bir alıp karşıma basın. Avtomat tüvedi. Faşistiydi. Şundan tuğlak başlardı. Malta şekergan babımda. Gizlegen hatını tuturak koyadır alıp gittiler. Susavdan. Başlıktan jafalardı. Bir zaman. Şiirliler baskan değildi. Yatıp gülerlikte. Bir şey aldı. Bizde. Tavuklar arasında anın gidip sabah kayıtlıktılar. Devletine siz. Saat yok. 16 saat 5. Öyleyken bizde. Birimizde benliğimiz. Şuna da mindirdim. Jayın tavukmıştı. Tiz tuttular. Kanıma batırgan şıkkınadılar. Kızgan timirler bilen şaşlatıp. İkinci nahrımı soğudular. Yırtmışlar, kalmış kişiler. Ruşun bir ferişteler batırman işin kullarını dönüyor. Şey başladı. Tağım başladı. Şey oldu. Bu yola ve siz
başta Ivanka'na hoş bulduk. Annem Rостислава. Он ялышмаса, анашты. Ялыс кайгаш. Пашам ишин күпмелермен. Хәтерләмә. Тегермәнче да аңына китә. Ул мине бер елга ярымда табылган кайтты. Фашист булчы. Әйбәт кеше. Siz аны күрдегез. Yıllar узгач, ул кызым Зәлифә белән улым Жозефаның әтиләре булды. Минем тегендә тагын 2 бала. Алай икән. Кызыл Әмис хатыны булып киткән иде. Буржуй хатыны булып кайтты. Шулайрак булды шул. Мин сөйләп бетердем. Хөкемегезне чыгарыгыз. Азапларым, яфаларым, яраларым. Tutuşmuş. Silsilelerinde bile de tezler şımırdap durdu. Lakin onlar bir tuğan yerini şincirge, uç kişilerin milyatlarla almıştırına hukuk bireler miken. Manası bilmeyeyim. Milyarım. Biz bilmeyiz. Sima'da olur. Bizge de bir olur. Tanışkına hoşlaşık. Şuşulay. Bütünlüğe şiir kışına bulunma. Başkaça mümkün görün. Үзе кебек җырлы, моңлы да. Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Ләйсән Мәхмүтова. Шамил абый ул кыяшлы кеше иде. Рәхәтләнеп яшәде. Без дә рәхәтләнеп яшәйек. Dostlar ayrılmayma, ayrılma sebep yok. Rahatlanıp kıyas buldu, ana kapılar kalıyor. Rahatlanıp yaşayalım, avluda kırakta şaşar. Koyunlar bitti güzeli, bağda da düdüğü yaşar. Rahatlanıp yaşayalım.
Sizning balangiz shunda, siz ortiq jiddilar. Ham yerdagi barliq ahmoqlik da shu jiddiy yuz bilan qilinadi endi. Yilmaysiz jamoat, yilmaysiz. Münchhausenning bu so'zlari Shamil Bariyevga shu qadar to'g'ri kelib, yor su yurakli, yonib yashagan kishi u. Ko'ngilida bolalardagina bo'la turgan ishkirsizligini saqlagan kishi. Bolalarni yaratuvi, ular bilan o'rtaq tilni bek yengil tobuvi da shundandir. Televideniyada bolalar uchun Baron Münchhausen mojarolarini azirlavi da shu yaratuvdan betingdi. So'zlari, kostyum, jir, bu obrazda Shamil Bariyev inisidan jibina qadar o'zi o'ylab topib olib chiqadi. Qizg'anish bu obrazdagi videoyozmalarda, fotografiyalarda saqlanmagan, ammo jiri bor. Hozir bu unikal yozmani biz da eshita olamiz. Yo'g'algan Baron Münchhausen Qobat sahnada Shamil Bariyevning Qozon madaniyat ham san'at institutidagi studentlari izlab topgan baronlar. Men baronning qoldi, men ko'pni ko'rdim. Bo'lib qotlanib dunyoda gezdim. Okeanda g'ajablar o'tirolmay yuzdim. O'tiroltirga shodlanib kuldim. Okeanda g'ajablar o'tirolmay yuzdim. O'tiroltirga shodlanib kuldim. Min Baron Münchhausen, min ko'pni ko'rdim. Balıqqa atlanib dunyoga gezdim. Okeanda g'ajab bir o'tirolmay yuzdim. O'tiroltirga shodlanib kuldim. Okeanda g'ajab bir o'tirolmay yuzdim. O'tiroltirga shodlanib kuldim. Surmalar iken, min alışıken nefse habibim. Konurda da bulmaz mutlu macera. Dinleyin aşıkla sintimler tura. Konurda da bulmaz mutlu macera. Dinleyin aşıkla sintimler tura. Min Baron Münchhausen, min ko'pni ko'rdim. Min Baron Münchhausen, min ko'pni ko'rdim. Min Baron Münchhausen, min Baron Münchhausen, min Baron Münchhausen. Turmushlarım türlü hal bola. Birleşmezke kerak killaki toyga. Eğer de sen bir maqtalisin iken, qo'lingdan kelmagan ish qilma ekan. Eğer de sen bir maqtalisin iken, qo'lingdan kelmagan ish qilma ekan. Eğer de sen bir maqtalisin iken, qo'lingdan kelmagan ish qilma ekan. Biz Baron Münchhausen'in namoyishchilari, biz Shamil Bariyev o'quvchilari, turmushlarimizda dunyoda bizni, turishib qolganlar urlaganimiz. Nuri başlarız, Bariyev istemedim, ko'ngilga topdingiz. Min Baron Münchhausen, min ko'pni ko'rdim. Min Baron Münchhausen, min ko'pni ko'rdim. Biz Baron Münchhausen, biz Baron Münchhausen, biz Baron Münchhausen. O'qib o'tiraydi. Yo'q. Yozib o'tiraydi. Menam turdi. Turistni bilaman. Agarda bu sizda bo'lsa, kerak. Meni bo'lay dedi. Meni vaqtda kimda bilmaydi. Siz nima qadar sen qayda edingiz?
Мен махаббатымны ауып битмай бермесін. Bu şırda havanın biraz salkın şarap bulmayamadı. Көп yıllık tecrübelerge kararanda yazının irtek yıl, havanın biraz özgürlük durumu. Bunay sabahına kurtuluştuk. Bilasın. Yok, жылый nasipsiz. Аларның бүген теләге бүген шушында Шамил Бариевның кичәсенә кайту иде, әмма хәзер барыбызны да борчый торган сәбәпләр аркасында алар кайта алмадылар. Сүз Шамил Бариевның Камал театрындагы хезмәттәшләре һәм якын дуслары турында бара. Шулай да алар Шамил Бариев хакындагы истәлекләре белән бүлеште. Җылы хатирәләре белән Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты Рузия Мотыгуллина. Şamil debekte işte benim kumullu, kızıklı istekler göz aldıma gelip basa. Şamil beto hazırki vakitte gitarada oynamışlar, yigitler de var, o vakitte sire gidi. Bize şırlı, bize gitarda oynuyor. Şırlarda ama sıklanmış yapılmıyor. Biz onun gitarı oynamanın bile bilerek de gastrollerde yerlerde anın cırlağını şarkıda tırnak veriyor. Bu iskiderlik kişine, bizim neydiğin yardımcı, bir vakitte de sana yapsız söz etmez o, kişilerle yapsız söz etmez, kişiler turda bir vakitte de yapsız söz silemez, her vakit kişilerle kurkak derek, maktap seyretilmelidir. Bila şuna göre Şamil bilen bir küp roller oynuyor vakitine ilişkin. Şamil bilen bir küp güne televizyonda spektaküllerde oynayana doğru geldi. Anda bilen Negrek'te Namus spektaklinde o benim ilimni, neydi, o soğuşka kitede öyle. Şu vakitini Şamil'de, bir kızgarmış, bizim şimdi kurbanı degende, tamaşka halık, o ne bizim halık, ertelerin oynuyoruz. Şu şunda kitesi kilmedi Şamil'in. Şunu dedi, kızıp vaktinde de giderdi, kızgarış dedi ona. Şu şunda unisi kileydi, onun girisi kile bizne giredi. Şundan sonra Şamil Ermin'in Negrek'te bakşamının kuşisi buldu. Şu bakşa kuşisinde Mina'nın tağında kübrek anladım, neydi kişi iken gördüm. İskiderlik yardımcı kişi. Şunu sana aytıp kilesin, kilemeye konaklar ki, gazım yok, balonum yok. Şundan sonra Şamil işitti de özünün küterge bir vakitini balonların, gazların, Rusya neresi gerek. Şu vakitte Mina'nın yerden ülkenine şak kattım ne. Eldemine daha, bunu işlemiz, digine işlemiz deyip. İskiderlik bizden o kızık şartlarını, kundilli şartlarını ben ömür boyu sağındım, elbette sağınırım bileyim. Çünkü onlar benim kundimde atalar. Benim Gülfiye'ne bir kere atayım. Gülfiye bilen bir vakitine Şamil, Gülfiye turunda silede bayada vararız. Oturup gastrolü haftamızda. Yok mu Gülfiye bilen nişik işraşkanın, nişik anın bilen dostlaşkanın, nişik aygırının terbiyelerini üstürgenlerin barısında mena silep vardı. İskiderlik kukka kuderip silerdim aygırını. Olarına Gülfiye'nin min bilen şu vakitte min kızganış olar, ikisi de bizim arada yok. Lakin olarını min her vakit göz aldıma getirem iki akış. Mana iki akış, birisi gitse, ikincisi kalmıyor. Mana olar benim ko'nglimda ikki akış bo'lib qoldi. Ham shunday bo'lib qolishadi.
доктор. Доктор, менің ерегіпсіз. Ерегіпсіз ағанда еға болу файдалы дейміздің профессор. Дұрыс екен. Ләкин бит өзіңіне елоның файдасы жоқ. Бәләкей балаларда башларын насипал деп отып тұрғанда ғана елгелер. Иә. Жұмышыңызын айтыңыз. Зәйтүнә ханым. Айдаңыз, мен сізді ұзатып қоямын. Шамил Бариев балаларын бик яратқан. Балалар да аны яратқан. Абыйсы Наилнең кызы Диләрә бала чак хатирәләрен бүлешеп, бүгенге кичә өчен Америкадан видео язма юллады. Шамил абый һәр вакытта кешеләр белән ихтирам белән сөйләште. Олы булса да, бәләкәй булса да, хәтта минем фикерләремне бик кызыксынып сорады. Бер вакыт мин хәтерлим, без аның белән ул яраткан Twin Peaks дигән сериал турында сөйләштек. Башка мәртәбә ул миннән сорады: "Син ничек дип уйлыйсың? Шул джинсы шалбар балаган кайтарып куйыммы, юкмы?" Шамил абый безнең һәр вакытта бик матур, мода буенча киенә иде. Һәм мин шаккаттым, ничек бу олы кеше 9 яшьлек баладан мода турында киңәш сорый. Шамил абый белән бик күңелле иде. Мин бала чакта бик күп вакыт аларда кунак була идем. Һәм бер вакыт без анда башка туганнар белән яңа ел каршы алдык. Менә Гөлфия апа әйтә: "Балалар, Шамил абый белән саубуллашыгыз, аның хәзер театрга репетициягә барасы бар." Без инде ияләндек, чөнки Шамил абый бик яшь кына я гастрольләрдә, я репетицияләрдә, я спектакльләрдә иде. Һәм ул киткәч, әзрәк торгач, безгә Кыш бабай килеп килә. Бик күңелле бәйрәм итәбез, Кыш бабай безнең белән җырлый да, уйный да, бии да. Мин һаман уйлап торам, ничек әле бу Кыш бабай шул хәтле Шамил абыйга охшаган. Менә гаҗәп. Шулкадәр ихлас, шулкадәр бала күңелле булган Шамил абый. Шул ук вакытта җиһанның бөтен авырлыгын тоеп, йөрәгенә якын алып, ашкынып яшәгән шәхес тә ул. Адаштым дип аталучы җырын Шамил Бариев бигрәк тә үз итеп, үзенә алып җырлый сыман. Бу җыр безгә аның соңгы сәламе гүя.
Әмма ләкин бүген әйтәсе килгән сүзем минем башка. Менә вакыйлыкка күчкәннәрне ничек итеп без күңелебездә, исебездә тотабыз. Югыйсә инде Шамил абый киткәннән соң инде яңа бер буын үсеп, аның тамашачылары біз өлкәннәргә әверелдек. Яңа буын үсте, икенче буын. Һәм шушы буынга кем менә Шамил абыйның барлыгын, булганлыгын, эшләгән гамәлләрен кем җиткерә? Мин әйтер идем бүгенге көндә аның кызы Айгөл. Раз Гөлфия белән алар икесе үзләренә тәңгәл килерлек бала үстергәннәр. Бүгенге көндә Айгөл үзенең концертларын оештыра, нинди дә булса чыгышлар ясый, ул һәр вакытта әти-әнисен искә ала. Һәр вакытта алар турында нинди дә булса сүз әйтеп, аларга багышлап җырлый. Аларның яшәгән гомерләрен халыкка тарата. Аларның яшь вакытта бергә берсен-берсе яратып йөргән вакытта берсе-берсенә гыйшык сүзләре, гыйшык хатлары язган хатларын оештырып китап бастырып чыкты. Һәм әлбәттә бу юбилей да барлыкка килмәс иде, әгәр дә Айгөл шулай үзе тырышмаса. Бу бары тик аның тырышлыгы. Димәк, Шамил абый үзеннән соң калган буынны дөрес тәрбияләгән. Ничек менә адәм баласы җир йөзендә шулай озак яши. Мин әйтмим, гомер яшәү ул кеше күңелендә. Яшәү ул безнең хәтердә. Безнең хәтерләр шулай яңарып тора икән, ул бары тик менә Айгөлнең тырышлыгы. Ул гел искәртеп, яңартып тора хәтерләрне. Әле менә мин әйтә алам, күпмедер вакыт узган булса да, Шамил әле безнең белән. Шамил гел безнең кырда. Гел безнең янда. Аның эшләгән эшләре, аның укыткан шәкертләре, аның җәмәгатьчелек эшләре, аның спектакльләре, аның видео язмалары, радио язмалары, булар барысы да гел яңарып тора, гел искәртелеп тора, гел халыкка чыгып тора. Ул бары тик Айгөлнең тырышлыгы аркасында. Айгөлгә бары тик киләчәктә шушы эшне дәвам итүен, әле ул үзе генә түгел, гаиләсе генә түгел, аның балаларын да шушы белән тәрбияләгән. Югыйсә бит ул балалар Шамил белән Гөлфиядән соң дөньяга килгән. Алар тулаенча үз күзләре белән күрмәсәләр дә үзләренең янында дәвамисе, безнеңчә әйтеп әйтсәк инде, әбисе, бабасы барлыгын тоеп үстеләр. Шушы сәнгатькә мәхәббәтләрен белдереп үстеләр. Бүгенге көндә инде Айгөлнең малае Камил дә шушы сәнгатьне сайлады. Һәм Мәскәүдә югары белем алып ята. Мин бары тик әйтәсем килә, хөрмәтле тамашачылар, без бүген исән чакта үзебезнең яннарыбызда якыннарыбызны искә алсак кына аларның гомере озын була. Мин бүгенге кичәдә катнашкан һәммә кешеләргә дә рәхмәт әйтәсем килә, хөрмәтле тамашачылар, бигрәк тә сезгә. Бүген инде искә алу кичәсенә җыелганбыз икән, димәк, Шамил Бариев исән, димәк, ул яши, аның эше дәвам итә. Инде хәзер сөйләгән сүзләребез Гөлфия белән Шамилгә дога булып барсын, аларның рухлары шат булсын, урыннары җәннәттә булсын. Я Рабб. Yıl işleri, yersiz saf hisleri, ömürge, tercihge beyledi. Yıllar akar, bu vakit vakitler, bayınlar şahidi vəhdəni. Yanmayı Oh
sözlerge seni Gıdan gel yaşlıktan bugünkü günlerge seni gıdan gel yaşlıktan bugünkü günlerge seni şaşıracağım bulmasam da yanımda girmesin de bırakırlar gitsinler biraz bular yaşanmayın o kaldı yara izleme digen sözlerge seni gıdan gel yaşlıktan bugünkü günlerge seni gıdan gel yaşlıktan bugünkü günlerge seni şaşıracağım kıskanmayın olmazlara Çünkü onun doğumçuları var, onun unukları var. Aylina Yusipova hem Kamil Yusipov. Kamil Garip'ten başka 26 yıl vakit sürdürür olan. Ama vakit uzgan sayın, bunday şahıslarının kadri ortağına bara hem ortarga tiyişti. O'zining kim ekanligini anglab, o'zim yo'qotmishi, g'imirin bari tek xalqına xizmatga bag'ishlagan shu shunday shaxslarning ulug'lagan xalqina yaşayalar. Bu kişiye iliştirgan meni bek zo'r yordam etgan har bir kishiga, tuğanlarıma, yaqinlarıma, do'stlarimma, edining shogirdlarına, kollegalarına, umuman barig'izga da bek zo'r rahmat aytasim keladi. Ali Kamal teatr artistlari vaqtida aytdi, mana bu charalar bitgach, Allah tilasa kelasi yilda Qozonda da, Kamolda da o'tkazamiz deb va'da berdilar. Ham endi bu kishini ishtirganda menga bek zo'r yordam etdimi. Bu kishining rejissyori, ssenaristi Gulshasha Shahidinova, TNV'ning redaktori, ham endi mana chiqaligimda Gulshasha mana shu yo'qotgina qizimizlar mening aytganim ijodimdan g'ofil bo'lgan Gulshasha bek zo'r rahmat. Ham endi shunday qilib rizalashgan bizning Abdulla Kariyev ismidagi Rinat Abuy Ayupov, Kariyev ismidagi teatrda ishlovchi bosh rejissyorimiz shulay mening aytganim o'quvchisi. Qizg'anishga qarshi u qayta olmadi, lekin bek zo'r salomlarini yetkazdi. Ham meni olim shulayoq u teatrda ishlovchi bizning yosh talantlarimiz bo'ladi to'yinga qo'shiladi. Ham albatta mening do'stim Ruslan Maymulova bugungi tovush rejissyorina ham endi mana bu videolar bilan yordam etgan umuman har birizga da bek zo'r rahmat. Men o'zim aytib bek baxtli. Bugungi kunda mana onun tug'an kunida shulay matur etib ona tilga oldim. Aytgimni, eningni. Umuman bugun har bir so'zimiz, har bir jirimiz Allohga duo bo'lib borsin.
Сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, тигез матур гомерләр һәм инде исән-сау кабат күрешергә ясын, очрашырга ясын. Рәхмәт сезгә.